мұным тодыны кула удмурт кылыз, малыке шона Петр Палган снимает какие-то фильмы, и сок лоз удмурт кылынгны. Лоза какие-то фильм? Luoz. Oskiško Luoz. Čin mě da zuši, malike šona me teršiško mali ta už bordy kuckimni, kuleluny. Vata sajveraškot geskaču sama Ben. No, mon kočku notaži, kino kyszkaško uspyrmyszusa, Vajmy nam se czesiamy, sojnik se szarzyżali wyraźkiem ukpoty, ale sobie eszo i gudmurciamy. No, może Jaramon Jualo, kucki myni szkoda. Scenariusz bordo kucki, jakie się okazało? Odnoik naryzik ben scenariusz bordo kuckim i ta wyl kinomy to, że kyly si ziem kino luos. Mamy jeszcze no problema, kiedy tuż tunsik jaśkę temone, no darali jezno, sojnik udmurtkel o tym tuż badżminty jest baśtos. Walaszko komanda dysujek ton darali? Ben, no wań no tuż teraz wyl, adiamios, kiedy jest jurtyny da się jeszcze teraz gieskale kule luos, mamy jeszcze no kino adisy czy badżym giesni, demnaśko mleśtyny. No, ben, kin uzy bory jest leśtone peris, co jest no kylis, co jest no jurte, co jest no użatatyn. Berpomete Iwan się to filmie, ku malbaś kody съемка с борда куцканы и ку ну шом примерно один богатому сае. No, monoskiszko mi sobie tu leśtomna, съемка stu tu leśtomna, sigilo się do wódtomna sobie leśtysa, a sobie re włono haryn, kajta, tulys. Woźmaty salmy sobie.